Zagouane et l'eau. Une histoire passionnante vieille de plus de 2000 ans. Sur la route qui relie Tunis à Zagouane, l'on peut admirer à gauche les fameuses arcades de Hnéa, les aqueducs romains. Après la sécheresse exceptionnelle, qui sévit de 123 à 128, l'empereur Adrien décide le captage des sources existantes dans les massifs montagneux du Djebel Zagouane et de Djougar, ainsi que la construction d'un immense aqueduc destiné à conduire les eaux vers les citernes de la Malga. La source principale se trouve dans le temple des eaux de Zagouane qui a été construit entre 117 et 138 sur le Djebel Zagouane. Il fut érigé sur une source d'eau chaude. Il s'agissait en fait d'un bassin semi-circulaire entouré de niches abritant des statues de Neptune et d'Énérée. Le plus exceptionnel chez ces aqueducs est leur longueur. C'est le plus long aqueduc romain dans le monde de 132 km. L'ingéniosité dans cette œuvre est la circulation de l'eau de toutes ces distances de manière naturelle sans moteur, juste par la gravité. La configuration du terrain a obligé les ingénieurs à le faire serpenter en de multiples circuits, ou même les mettre souterraines pour conserver une pente constante. Cette œuvre magnifique amenait 32 millions de litres d'eau par jour, soit 370 litres par seconde. L'eau coulait dans l'hospicus, partie supérieure est couverte d'une arcade, de 82 cm de largeur et 1,80 m de hauteur. L'eau atteignait 1 mètre de hauteur. Sous les Romains, l'aqueduc déversait ses eaux dans 24 immenses citernes votées à la Malga. Chaque citerne est de 100 mètres de longueur, 8 mètres de largeur et 9 mètres de hauteur sans aucun poteau. Sa capacité est de 7200 mètres cubes. Entre les citernes, il y a des ouvertures de communication pour le passage de l'eau d'une citerne à une autre. Au niveau de la toiture, il y a des trous pour l'aération pour garder la fraîcheur de l'eau. Cette ingéniosité technique a été le point fort et le point faible en même temps. بعد فترة وحروبات ومعناتها حتى نجم نقولوا المسلمين اللي عملوا القيروان عاصمة والحروبات ديما الحناية هذه كانت سيتانوتي بجاغ معناتها كي تقص الماء على القرطاج يعني صحيح معناتها وقفت بلاد معناتها استعملوها في القصان اللي رومان وبقات مكسرة حتى للعهد الحفصي. ما تعرفوا بعد قيروان غالبة جاء الفاطميين ومهدية نحكي لكم على العواصم تاع تونس. ومن بعد رجعنا لتونس. قلنا لو مومون معناتها رومان معناتها ليبوك رومان هذيك تلقاو كل البلوك الكبار بالكل. والحفصي أقل. أصغر شوي. و 1859 بالطبيعة 1859 في باردو خاصة برا الباردو تو تشوفوا لي زارك نتاع الحناية بك اللي يجوا تير كويت اون تير كويت ثبتوا فيهم اقصد عندكم 3 انواع. تو العبد كي يتعدى ما يشلقش به، اما كي يبدا يعرف الحكاية يقراهم لي تروا ايبوك هيستوريك يقراهم في البنيابيد.
فوالا دونك الحناية هذه هي معلم تاريخي وحضاري ومعناتها معلم زاد معماري معناتها الناس يحكوا على الحناية، الأوروبيين يحكوا على الحناية كل شيء اللي عندهم ويعرفوا اللي هذه نتاع تونس هي أطول واحدة في العالم، أطول واحدة. وتراو أنتم في مصر على الإهرامات يحكوا كوم اركيتكتور معناتها هذيك ليستوار دو الاركيتكتور شنو صحيح هي معناتها معالم تاريخية، ولكن الحناية هي لا فوقني ان ترافاي معناتها هي الانسان استعملها باش يعيش وجعلنا من الماء كل شيء حي، يعني هي سيتانوتي معناتها استعملها الفكر الانسان باش يوصل به الماء للعاصمة نتاعو كل شيء. الاخرين سونيك معناتها قبور معناتها ولا اقصد معناتها هما الشهرة اللي عاملينها للاهرامات والحكايات هذيك، واحنا عندنا معناتها معلم كيما هذايا صدقوني فما جزء كبير ما يعرفوش توانسه يعرفوا كان البارتي اللي في وزنها كي تتعدى على الكياسك تراها كوتي، اما انا نعرف من جوكار باش يوصل المدى تتعدى في الجبال فاهمه دي بون راهو مش لعب اللي توا لازم نحلوا عليهم الكتاب كيفاش تبداو ودي بون وفما معناتها ما حكينا على غرافيتي وكل شيء كيفاش معناتها تمشي انكاستري لوتا في الجبل تتعدى في وسط الجبل وبعد تخرج فوق الجبل، يعني سي دو لا جيني سيفيل سي دو هندسه معناتها معمار علم معناتها بجميع انواعه. مالوريزمون مهمله والسونات تستغل فيها الثوره سونات وتخليها معناتها مكسره وتخليها معناتها حتى كي تصلحها ما تصلحهاش دون لي غير دولار معناتها كيما هي مبنيه وكل شيء يجوا يحطوا ترسيمان ولا شنو ويغفصوا معناتها يتعدوا. Les aqueducs étaient en double hauteur, mais malheureusement ils les ont détruits pour leur propre intérêt. Il y a même des gens qui ont utilisé les citernes comme refuge.